Hainariba ngangnariba pumnamak maipakpina loina taduna lairami. Maipakpina Kelinda sit nana tamlami. Maipakpi, hayeng kumay hagdokpa numitsidi nang pubidoi mandebo. Ibema, nang na somda wangkay pi ahan baga lang na tawrido. Ibungogi masamgado nupi asina sangbi haure. Kelin, mamangda atopa nupaga chatsani ko. Migi mamangda phazade na tawbani. Hayeng di kanana ngamge yeng na batare dana. Makoy na ngangnaribadu Tracy na lumduna tarami. Nangdadi ay nasukchat chatlaroy. Ay hauzik kari tawsige. Haiduna mathanta khanduna lairami. Tracy ahingdu tumthaba yaramde. Somda Seli tumlingaida message lakpagi vibration laklami. Vibration makhonduna nungaina tumlamba masu mikap thoklaklami. Yengubada Tracy gi message oirami. Ichema, hayeng festival hoba numito tamoga ichemaga chatludoi natro. Seli ngaihak wakhal chamamnaduna lairami. Aduga message amuk type tawduna halami. Aiga chatoine. Ado nangsu yaurusidana. Selina adumna hanglakpaduda Tracy mitludagi pirang sinthakiba khanghaude. Mapisu taithokchaduna message amuk namlami. Aidi chatloye. Hayeng iche mana keraga chatpado. Ai mitpena yengdoine. Aidi sida TV da live telecast hadorakpado oina yenghaurage. Mathangi numita Kelina amuk Romeo gi masamdu nauna sangbirami. Kelin, lingano, ichi na butawradi loina yarabo tamo so. Dase nupa yam thokjade. Ichi dadi kaisumta haiba ngamjadabra khangdi. Hanuba saraga chatke hairoba mayam tinba mafamduda. Atay achaw asang mayamna yang saraga keraga laktweba. Aduga dana sam angoboga sangaga hanuba saraga chatoi tawlairami. Romeo, aibu yam thirabo haise. Kelin, phazakraba nasakto sam machuduna manghanaba tawlairami. Adugine aina amuba amuk sangbiri se. Makoy anina adumna tawringai Seli su tamo haina kauduna laklami. Romeo, kaidawragene nangna pungkaw kawrido ay somda laye. Seli su laktuna thong manakta haifet leptuna. Seli, tamo, ay loisan ba haurora? Kelin, Romeo da onsilaga. Kaday chatoy lege haise ichega. Ngasi festival hauba numit natro. Seli, aw inaw, adugine ay nahangi si tamo da. Kelin, kaino iche ngasi di ay gipali tadro. Ay gatchat minaba numit taye. Seli, Kelin giwahay duda, Seli matanta prok chaklami. Mapukning kharap hathazaduna yamna saubadi uthokta tapna nangdi nahan tari dudi inaw. Kelin, nahan di bom pokhaidana adum chatri dudi. Ngasidi ay gitare. Iche waraw binu. Hayeng na iche adum chapiro ay kaiso haizaroy ko. Seli, kapte haibata makngaire. Mamitudi mapi irasu chelami. Mathamoydadi khoirang khoisaw na bana helami. Seli, migi mityeng fam haiba malaybane. Miyam mangdadi chatnabigi matung inadi ay khaktane tamogi loinabidi. Nangidudi tamobu nuksiba natte. Tamogi izat yombane. Tamo su kay gitumin na laybirino. Hayo, tamo su. Romeo, Seli, ay gidi. Wa makha tarake tawbada Kelina Romeo da khuzin na siklami. Romeo, Selia, ngasidi nanaw nupigo oina chatlurage nang sawno. Ibani di adum su chatledana. Kelindi ngasina ahan busu oidoine. Nahan su bom pokhaye na chathaudrena.
Ngasidi maga chatlurage hayengna nanga amuk chatlasi. Kelin Romeo gi wahaiduda Selida lenabagum momon noksalami. Adumna hainaringaiduda Tracy ngasi iche yaimaga chatladi hayeng aigi tadro tamo. Tracy khangchong chongthorakpaduda makhoisu ngaktuna yengnarami. Tracy aidi iche yaimana haiba matungina haijabani ko. Kelin aina kai hairage angang ha. Tracy iche yaina pali kaina haipet pankibaduda haijabani ko. Pali naina se hairadi hayengdo aigi tare haijabani ko. Romeo makoina taunariba ngangnariba singdu tarubadagi kaino ba noina khali wakhal se ai se phagiro ai sibu na khoina pali naina ga thamba yaba miro ha. Tracy ai tamoda kaisum haijade ko iche yai mada haijabane iche yai mana pali naina ningbagi wa ngangakpaduda haijabane karigumba chathokpada pali nairadi aisu palido hayeng tare haijabane sidabu ai kayam kaikhrage. Kelin ahayo noktum noksaningdra tamona nuksibidrasu adom suru nairaga laisalaga chatmina ningbaga su fauri mali he nupana pambidabi afaubi lokthau nupi. Tracy aibudi afaubi lawai nupi ni ne aduga iche aina yam ing tapsabiraba nupaga nungdang party chatpi yu thakpi. Kelin kariya nangumanasu aibu yu thakpi kaina lari haitabi third class sakthebi nang ise kanano khangrana ai yam pendeda masida di halageda. Tracy iruzadana haibi taibi brush sengba loiraga foundation thabi nupa uyadabi paisa chabi. Kelin sauba henman kituna nangumbana suwa haiduna phuk launa haugalakduna Tracy gi masam phoirami. Tracy su hande masu Kelinda chongsanduna makhoi ani masam phoinarami. Kelin masi mi ya usite masi ngarangda lakpi mana. Romeo ga Seliga du makhoi ani budi khamdoknarami. Romeo sauna kaino tawrido thadong nong ne noibo sinaba tare ne. Kelin masi angang se mi ya usite masi da hatlage. Tracy ichene na somhan bi bewane aingonda henjelakpagadi yaroi. Romeo khamdoklambadagi khamdoknaba yaraktabadagi sam phoinariba makhutu thadoknarakpada Romeo na Tracy da kupakna set launa tharami. Mina to o hairadi to odana. Chauraba Romeo gi khutuna Tracy gi naurabi khazaiduda kupakna thabada mamaidu ngangsang nganglami. Seli su pungak ngaktuna yengduna leirami. Mikupsina ahanbani Romeo na nupi phuba uba Kelindi momon noklami. Romeo Kelindi khazaidasu nang masu haiduna kupakna amuk tharami. Kelinsu khangprek khanglami. Romeo yare noi amta leibiranu loina chatpikro amta yengjaningdre. Tracy da onsenduna nangsu chatkro ai nangbu ai gi nupi oina sukan khangide khangedana nang hek lakpadagine imung sida nungti gi khatna jainaba thoklaise khangaba chatkro amta yengningde ai gi izatsu amatta yengdaba. Tracy Romeo da haifetang yengjarami mamitudi mapitana thalami aduga magi ka romda kaptuna chensin khirami. Seli Tracy chensin khibaduda Tracy haiduna tanarami. Somdana Romeo na Kelinda onthok ubada Kelin makhol thokna kapsannarami. Romeo as Kelin ai soikreba nang kapkano haibane aido ngaktang sauningduna tawbane. Kelin kapsanaduna yare aisu khange nangna ibu kaisu nukside khange nang khakta nate imung sida lairiba misingnasu aibu nukside ichinasu ngarangda lakpi Tracy da di nuksiba ngame aingonda di kaisu nuksibide
ai sida leirubai kai kanadoino ai chatlage ai bu warau birano Romeo as Kelena moi ataina nungsidrasu aina nungsiradi yaraba natro se kapkanoba mapidu taithok pirami nangna kapado pakjade adui saruk festival jatnaba loisalo ibani oina chattoini ngasidi haina Kelin bu themjin birami Kelin kesanana hayeng Tracy ga Romeo kai dei Tracy no he nangsu nanga dum chattoini nungtigi kanade loisalo chalo mathanta mingsel yengjarami nangna sangbiba samse yam phajaye Kelin phajadradia aidi da nungsibanina mirak thokpada choptanaba dum torakani hoine aisu khangeba ado loisalo ko nangsu thengani aisu loisaladoini ko somdana Tracy di kaptuna lairami Selina themjin birami Seli kapkano haibane mi Tracy se adumaina tawgano ichi nungaitiye iche ai chalage ai lakpadagi imong se mathak makha walale nang chatpa yaroye nang lakpadagi kanana mathak makha ole haino nang lakpadagi yumse mangal tho ine Tracy nangna ichebu thamoi sengna nungsiba makta oiradi nang chatkhinu nangi pandam yamna lairiba daine nangi pandam phangdana chatkhiba yaroi Tracy du Seli da konsilaga iche nangna phangliba maichak to aina manghan khini hairaga kapthoklami Seli su mapi sinthakiba khanghaude Tanjaduda mapanlomda wa ngangnabai makhol ama tarami Kelin angang ioi oigai ahan yam saningnu khangaba adumaina tawradi phajaredana yengo aidi phajarabra Romeo ko phaja ama yengbai pen banaidre mitpham su hongningdre nupa ama changaktuna tamo chatnaba tawrasira Romeo hoi thoase nupa aduna kaino itai maseli di yauroidro Kelin na khomi ngasi di aigi pali taye makhoina ngangnariba khudingmak Seliga Tracyga loina tarami ngaihak leiraga tuminna leikhre loina chatna khibagi ichik chiklami Tracy gi thamoida Selina fauriba chaina dusu ubugum tawrami Tracy ichema chalo loisaluro Seli ngaktuna kaigino haise kai chatpaino Tracy makhoina chaliba mafam sida chatnaba Seli ingak ngaktuna Tracy da yengduna leirami Tracy asengmani ichema haujingmak loisanbinaba tawbiro se chalo iche ngaihak leiradi hauge haira aniba ngasi ichemana iche yaibu soidana ikaiba nanghanba ngamni thajai ichema aisu loisalage iche su loisanbiruro Tracy gi wahaiduna Seli da thauna ama piduna Seli su loisanba chatlami Tracy su sor sangna hondokcharami aina yum asida leiringai matam khara sidadi che Seli bu nungai halamage madi marai baksu yamna thijai ko nunga yai phaba phura dalanda lai haibadu khaktani wakhaldi kaisu nunga yai phatri Tracy ga Seli ga su ngaihak leiraga loisanba loirami Seli nang loiraba natro chanaba tawrasira loire ichema Selina kaino nangbu ngaikho Tracy gi mangak samda yengduna kaigino nangna ikokokna chatoidubo ngaikho sida lao Seli magi kada prap changsin khirami Tracy su inarami Seli upu fakna phidu su ama insi ngaikho ko yarani iche aidi thoina khandiye khandaba yaroye kena lemna chatkadabane nangsu imungsigi mine
Selina Pigadu Hongdokpirami, Likka Seasonbirami. Si oiradi phazarese, lamngale, liksisu, phisisu, nangonda yam pakchaye. Iche na ngasidai inauda pirabani, nangi adum oizaroko. Tracy mapi ira chenduna, nate iche, adumain tawbino. Nangse, iche na yam nungsine, aigidi nangse, aigi hek pokminaba inau nupi oina khalibani. Tracy mamittagi mapi takiba khanghaude. Angaubi, kaidawaya mukapino. Iche na si khakta tawbibasida. Inaugi sidai henba mayam ama tawbikidoine. Kapkano se. Nupa ama changlaklaga. Itaima, aibu kawbibro. Seli, gari layba natro. Ibani bu hapta kangzaybungda amta thillo. Ho itaima, aikhoy adum mapanda layzaramage. Nupa du thokhirami. Selina, Chalasi lao, thingi. Somdana, function hauradoi tawduna leirami, sinlangduna leirami, VIP mayamsu mathang yaunaraklami. Somdana Seli hoisu lambida leirami. Asomdana Romeo, CM amadi maru oiba VIP kharadi asomda helicopter da lakliba PM okpa chatpagi irang langnarami. Kelinsu Romeogi matung koin inarami adubu charang tawbududa nupi singdi amta introduce tawnaramde. CM gi loina bi fawba introduce tawdana makhoi direct kangjebung lomda khongsan laami. Achawasang VIP MLA function mafamda loina tilami ngaihak leiraga Romeo hoisu famnaiba singa yokshalami. Kelinsu Romeogi matung sum inaraktuna fam lomda changakpada yaudringaida call ama lakselami. Hello, haiduna langkraba minin maraktuda makhon tanadabagi khara chathaduna leihorami. Phone tawrak iba nupadusu makhoida toina lakhiba nupaduni. Hello, tadiye, ai bota laye. Kelin wari sanabagi ngaihak panthaduna leihorami. Asomdadi Romeo hoi difamkhre. Romeo Kelin bu udabaduda mangak thangatuna haifetang koyeng yenglami. Makhoi hek lakpaga function su haurami. Somdana Tracy ga Seli ga su thunglami. Police singduna Seli ubada ikai khomnaba utlami. Romeo gi nupini khangbagi. Police aduna Sardi amamangda laikibane madam. Hairaga taklai. Makhoisu VIP famfam lomda sum kumtharaklami. Tracy na tamodi asomda leire. Amadudi udena. Ichema ai swaida sum leizahorage. Ichema changbiruro. Seli, kaigino lao nangsu ichega famuse. Tracy Romeo na mangonda ngangkiba kupak na thakiba pumnamak mamitta sangsang urami. Hai kiba wahai nakongda ninduna leirami. Pumnamak nauhaunana amuk ningsinglakpadagi. Nate ichema changbiruro. Migi mamangda phazade. Tamobu nupi yam loli ata afong nakini. Ai swaida leihorage. Horen ai phone adum torake. Amase leitringai sida ichi pamhoro. Adumna ngangnari duda nupa amana amu. Madam, aikoi sardi asomda leire. Somda oina lakpiro. Somda. Selibu lamjingduna nupa duna puraklaga. Sir, madam su yorae. Madam, sida fambio. Haina mana oina sinbirami. Romeo Seli oirambaduda ingak ngaklami. Seli su kemta haidana Romeo gi manakta sat famzalami. Aikoi sir Romeo gi madam ne haiduna nupaduna mayamda introduce tawrami. Kelinsu phone wari sanaba loiraduna changakpada Romeo gi manakta Seli famduna leirambaduda khangprek khanglami. Tanjaduda Seli Romeo gi nupini haina introduce tawringai matam oirami. Kelin Romeo da call tawrami. Romeo su langbaga khotpaga makhol mayamduna amta taramde. Kelin fi kamna saurami. Masigi napcharisina karam kandala ino. Selina Kelin bu haifet urami.
haifet michana rubadagi Romeo gi kot kadu kanthok pirami Romeo da wari saba haurami Kelin changak pasungamda mathanta prok prok chak tuna leirami ngai hak leiraga Kelin mamit koyot otna yengubada Tracy urami masi pumna maksi mana thokan ba oiramni program function loiram daiduda Selina Tracy ubrana haifet yengubada mana famlamba mafamduda mi atopa ama famlamba urami adubu madi uramde Seli amuka suhana yenglami adubu uramde koyeng yengduna ma Tracy bu thirami udabadagi mana amuk Tracy da call tawrami adubu switched off haireklami currently switched off please try after some time Seli hanjin tawrami adubu switch off adum hairami Seli masada mi paiba charangna ba faurami masadu nena tana leizaramde ngai hak leiraga function du suloirami PM na festival adubu haure haina laukthok kibaga mayam du irang langnarami adubu Seli di wakhaldu leitana leramde Makoi VIP mayam du stall sing da changduna amuk yengselami aduda su Tracy udabadagi mapukning da khalami kadai chatkhajano siangang sina stall sing da changbadu thawai yaw yawramde phone su hanjin na tawrami adubu switch off adum hairami numidang thengzil laklaga Seli di adum halaklami Romeo di VIP mayam party lei haiduna leihorami Seli ka da hek changlakpaga Sakhina ibema nanau nupi atombi ase ngasai dagini hek halakpaga ka da changkhibadagi tholaktri ima na ngasai dai su kauramini nangamta hangune kaidorabano khangde Seli mafiga hongdaba makai prap changsinduna Tracy gi thongdu thilami Tracy thong hango Tracy thong hango kaidorage nang ha Tracy thong hango haibane Selina thongdu thilami manungda Tracy kaptuna leirami thongdu kanna thilakpadagi mapidu taithoktuna mamit mana khara kesenduna thongdu tapna hanglami thong hek hangbaga Seli Tracy gi kada changlaklami Seli aina ada nang thiraga nangna sida halamaba aduga engonda su kaisum hairamdaba koina yengobada ihang hangduna leirami aduga magi firol singdu loina yomsanduna leibadu ubada kaino nangna tawrisina ha Tracy maithongda momon noksanaduna ichema ai chatlage tawbani ahing sida kadai da chatoiba nangde ha kadai chatke khalino aigi khungangduda amuk hallage Tamona sungasai ay yumda leiramgano hairamidudi ichema ay waro bigano matam khara imung sida ayet papikre ngasidi ay halagi ichema kaino nangna khalido nang chatpa yaroi Tracy adugumba wa haigano chatlo phising ja hapchalo tanjadu da Kelin yu ngauraga halaklami Kelin Festival yaugdo sarukpadi party na phatra mirem thaurem na yaugadaba Sakhi Hare Vishnu mithibong yu amuk thakchalaga la amali taurise masigi mirem khakse Kelin hauzikti nupaga nupiga chap manarabani daima nupi khoina sothaduna lehorise nupaga nupiga khetnaba khunungi wakhalduna ne Hauzikti khara up to date oibiro daima Sakhi oh yam up to date laba imau ibema up to date amukta lengsin bikro chenglo saktam no yeng bangamdre nuksi dabana khare Kelin aha ho imana yeng bina banati nacha nupana yeng nabane Tracy ga Seli ga su kadagi loina tarami makoi anisu haifet yeng narami Sakhi asuk yamna lamchat bebar khangdabi nupi su karino ba hai nama na pana warak tabi thak
ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯆꯠ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯌꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯥꯍꯦꯕꯀ ꯃꯦꯝ ꯁꯥꯍꯦꯕꯀ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯦꯂꯤ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯣ ꯃꯦꯝ ꯁꯥꯍꯦꯕ ꯍꯟꯖꯔꯛꯑꯦ ꯀꯩꯗꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯣ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯦꯗꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ